Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah alladzi la nabiyya ba'dahu walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ba'd. Yaqulu Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ عَنْهَا وَنَأَى بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا. Shadaqallahul azim. Hadirin hadirat yang dikasihi dan dirahmati Allah, alhamdulillah, puji dan syukur jugalah yang kita persembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah membenarkan kita untuk hidup dan beribadah dengan sempurna sehingga ke hari ini. Hari yang ke-12 Ramadan, telah berpuasa 11, alhamdulillah, dan telah memasuki fase kedua yang disebut dengan Ayyamul Maghfirah. Ayyamul Rahmah telah kita lalui. Semoga Allah telah memberi kita rahmat yang begitu besar. Dan sekarang kita giliran memohon keampunan dari Allah atas dosa-dosa, kesalahan, kekeliruan, keterlanjuran yang selalu kita lakukan di setiap kehidupan kita. Selawat dan salam kepada Nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semoga disampaikan Allah sehingga jadilah hubungan kita dengan baginda Rasulullah begitu intim, begitu akrab, dan begitu dekat sekali. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati Allah, terasa begitu barokah hari-hari Ramadan ini. Makin lama makin tahan kita. Walaupun dah tarawih, dah witir, masih lagi nak mengaji. Ini cukup hebat. Biasanya mengaji lepas maghrib. Ini mengaji bukan lepas isya, lepas tarawih. Inilah keberkatan. Kalau tak percaya, cuba buat program dulu pukul 10 suku. Kalau bukan bulan Ramadan, orang datang, kita datang. Orang tahan, kita tahan. Ini bulan Ramadan, tuan-tuan, sebab itu tidak ada seorang pun yang boleh mengingkari keberkatan Ramadan. Tidak ada seorang pun yang dapat mengatakan Ramadan ini biasa je macam bulan lain, kalau benar-benar ia tahu apa yang ada di bulan Ramadan itu. Salatul tarawih adalah solat sunat, bukan solat wajib. Tapi orang buat solat sunat ini begitu semangat. Padahal kalau bukan bulan Ramadan, orang buat solat sunat susah. Habis saja solat isya, rawatib 2 rakaat pun tak buat, belak. Dia tak tunggu dah. Artinya keberkatan Ramadan itu amat terasa sekali. Apabila kita semakin bersemangat melakukan solat-solat sunnah, melakukan bacaan Al-Quran, qiraatul Quran, kemudian kita berzikir, kita bertasbih, kita memuja-muji Allah, memuja-muji Rasulullah dengan segala segala kesukaan kita atau keredaan kita, mudah-mudahan berkekalan sehinggalah ke akhir Ramadan insyaAllah. Hadirin hadirat sekalian, dari kemungkinan orang Arab, kalau sekiranya Al-Quran diturunkan bukan dengan bahasa Arab, maka mereka akan mengatakan, kalaulah Al-Quran diturunkan bahasa Arab, mungkin kami lebih baik dari Yahudi dan Nasrani. Ini kemungkinan. Ini dibuktikan karena orang Arab sendiri sebenarnya mula-mula turun Al-Quran itu bukannya suka sangat, pun ramai di antara mereka yang membantah Al-Quran itu diturunkan, walaupun pada hakikatnya mereka mengakui kehebatan Al-Quran. Tetapi mereka membantah, menunjukkan segala macam bukti, menunjukkan segala macam cara untuk menandingi, untuk membantah, untuk mengalahkan ataupun memojokkan Al-Quran. Ada yang mengatakan Al-Quran datang dari orang yang tak siu
Al-Quran ini adalah bahasa biasa saja, tak ada hebatnya pun sedikit. Tapi bila diminta untuk menandingi, mereka gagal. Artinya dakwaan mereka mengatakan Al-Quran itu biasa saja, tak tepat, karena terbukti mereka gagal untuk menandingi. Ada yang mengatakan Al-Quran ini adalah tekapan namanya. Kalau tekap letak, ya, nampak gambar. Salinan. Ya, salinan. Bolehlah kata salinan. Salinan daripada kitab-kitab dulu. Kononnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika berniaga ke negeri Syam, ya, tiba di satu tempat yang bernama Busra. Beliau bertemu dengan pendeta Nasrani. Pendeta itu mengatakan, "Wahai Tuan Abu Talib, ini budak kena bawa balik. Sebab nanti bimbang pendeta-pendeta yang zalim, yang mereka dengki dengan kedatangan Nabi akhir zaman, mereka akan membunuhnya. Saya secara jujur mengatakan bahawa budak ini bakal jadi Nabi akhir zaman." Itu yang disebut oleh pendeta. Sebab dia tengok kemana Nabi pergi dinaungi oleh awan tebal. Kafilah yang ditumpangi oleh Nabi, yang Nabi pergi bersama yang lain, dinaungi oleh awan kemana sahaja. Maka pendeta itu mengatakan ini merupakan satu mukjizat besar terhadap Nabi akhir zaman di lawangnya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mereka menuduh Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menekap ataupun menyalin ataupun menciplak. Boleh menciplak? Boleh. Telah menciplak Al-Quran ini dari kitab-kitab orang Nasrani dan Yahudi. Padahal Nabi ketika itu baru berusia 12 tahun. Kemudian pula pertemuan itu pun beberapa minit saja. Manalah nak diciplak Quran 30 juzuk begitu punya banyak, tak masuk akal. Lagi pula kitab orang Nasrani ketika itu tak teratur, bahkan disebut sebagai kitab yang telah tidak lagi tersusun baik. Begitu juga kitab orang Yahudi. Sebenar-benarnya apa yang mereka sebut ini adalah merupakan tuduhan yang tidak berasas, karena mereka tidak mau menerima, lalu menciptalah berbagai-bagai alasan. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian, wal hadirat yang dikasihi dan dirahmati Allah. Namun seperti mana yang telah kita ketahui dan dijangkakan ketika itu, kebenaran Al-Quran tidak dapat disekat. Kemajuan Al-Quran tidak dapat dihentikan. Allah Subhanahu wa ta'ala yang menurunkan Al-Quran itu kepada Nabi, siapa boleh tahan? Siapa boleh menyekat? Siapa boleh menghalang? Dia turun daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, tanzilun min ladun hakimin khabir. Dia turun daripada sisi Allah yang maha bijaksana lagi maha mengetahui. Langsung kepada Nabi, tidak pakai perantara melainkan malaikat Jibril. Turun kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak ada bahasa yang dapat memahami, tidak ada orang yang dapat memahami bahasa melainkan Nabi yang diberikan Allah kemampuan untuk memahaminya. Bahasa Allah bukan bahasa Arab, tetapi turun kepada seorang yang berbangsa Arab. Lalu Nabi memahami ayat Al-Quran itu, maka Nabi pun mengeluarkan melalui mulutnya berbahasa Arab. Asalnya Al-Quran itu turun bahasa Allah, bukan bahasa Al-Quran. Sebab itu yang paling tepat kepada Al-Quran ini bukan kalam Allah, tetapi pantulan ataupun merupakan gema. Dulu bahasa itu digunakan gema wahyu ilahi, gema wahyu ilahi. Tapi sekarang tak diguna lagi dah gema wahyu ilahi, disebut Al-Quran ataupun kalam Allah. Mungkin kerana sudah dipahami agaknya, bolehlah sebut. Tetapi asalnya adalah gema wahyu ilahi, bukan langsung wahyu ilahi, tapi gema. Sebab ia sudah ditransfer oleh Rasulullah
melalui bahasanya, bahasa Arab, agar supaya mudah untuk dipahami oleh orang-orang Arab. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, dalam sepotong ayat, "Au taqulu law anna unzila 'alaina al-kitabu lakunna ahda minhum faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahmatun faman adlamu mimman kazzaba bi ayatillahi wa sarafa 'anha sanajzil ladzina yasdifuna 'an ayatina su'al 'adzabi bima kanu yasdifun." Al-An'am ayat 157. Atau kamu akan mengatakan, kalau kepada kami diturunkan Al-Quran atau kitab, pasti kami akan lebih mendapat hidayah lebih baik dari orang-orang Yahudi. Inilah tadi kira-kira kalau Al-Quran itu diturunkan kepada orang lain, bukan kepada bangsa Arab, tapi telah diturunkan kepada mereka, telah disumbatkan ke telinga-telinga mereka, telah diturunkan di atas kepala mereka, mereka tak boleh buat apa. Artinya Allah Subhanahu wa ta'ala telah melihat orang Arab ini pun banyak juga dalih dia untuk tidak menerima Al-Quran. Maklumlah, yang memperkenalkan Al-Quran itu kepada mereka adalah seorang yang berpribadi tidak tidak terpandang, tidak ada pangkat. Ya, tidak ada kedudukan lah yang boleh dipandang. Nabi anak yatim, orang miskin, kan, tak sekolah. Kalau Nabi sekolah dapat profesor madya, okey dah tu, ataupun profesor penuh, mungkin mereka boleh tabilah. Ini Nabi tak sekolah satu hari pun. Sebab itu maka mereka tidak mau menerima Al-Quran yang disampaikan oleh Nabi, kerana datang dari orang yang tidak berautoriti, yang tidak berkelebihan. Bahkan mereka mengatakan, kami lebih layak daripada Muhammad jadi pemimpin. Sama dengan apa yang pernah disebutkan oleh Bani Israel kepada Nabi Talut ketika kematian Nabi Musa, kewafatan Nabi Musa, yang ada ketika itu Nabi Samuel alaihi salam. Mereka itu dijajah oleh bangsa Palestin, orang Arab, ya, menjajah bangsa Israel ataupun menguasai mereka. Mereka dibuli, mereka disakiti, mereka diperangi. Maka mereka sudah tidak tahan, lalu datang menemui Nabi Samuel, "Ya Nabi Allah, tolong doa kepada Allah agar kami diberi seorang pemimpin, kami nak perang." Nabi Samuel mengatakan, "Adakah kamu mau perang kalau diwajibkan perang ke atas kamu?" Mereka mengatakan, "Kenapa tidak? Anak-anak kami dibunuh, harta kami dirampas, kami dijajah, takkan kami tak nak perang?" Apabila Nabi Samuel alaihi salam berdoa kepada Allah, Allah beri wahyu, maka dilantiklah Talut sebagai raja dan pemimpin mereka. Mereka tak menerima. Alasannya Nabi Talut ini seorang pemuda yang miskin. Tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala memberikannya kelebihan, wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Kami telah berikan kepada Nabi Talut itu kelebihan, bastatan, mempunyai kesempurnaan dalam kesehatan jasmani dan kuat serta akal yang cerdas. Ini syarat-syarat menjadi seorang pemimpin. Mesti badan sehat, akal kena pintar, bijak. Jangan pakai kepala orang aja, ya. Jadi pemimpin pakai kepala orang, ini tak cukup wajar. Ataupun barangkali ada seorang pemimpin tak sehat badannya, macam mana nak pimpin orang-orang sehat kalau badan sendiri pun tak sehat? Jadi kenalah orang yang sehat, bastatan fil ilmi wal jismi. Ini syarat yang diletakkan oleh Allah kepada setiap pemimpin. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian, apa yang mereka katakan, walam yu'ta sa'atan minal mal, inikah jadi pemimpin kami? Satu saat pun tak pernah ada harta dia. Nak jadi pemimpin kami, orang sahibul mal, kami sahibul amwal, kami yang punya harta banyak, takkan dia nak jadi pemimpin kami? Kalau inilah orangnya, kami lagi baik jadi pemimpin. Nabi Muhammad SAW pun gitu juga. Orang-orang
orang musyrikin pun datang kepada Nabi SAW. Muhammad, tak payah banyak cakaplah. Kau ni bukan ada harta, bukan ada kedudukan, bukan ada pengaruh. Sekarang ni macam ni je. Kalau kamu nakkan kedudukan, kami lantik kamu ada kedudukan, jawatan. Macam berhenti dakwah. Cakap yang kamu bagi tahu tiap-tiap hari itu mengarut. Kalau kamu memang mahukan kekayaan, kami akan bagi kamu kekayaan, Muhammad. Kalau kamu nak kahwin dengan wanita-wanita lawa-lawa, cantik-cantik, muda-muda, cakap. Bagi tahu apa kamu mau, kami akan adakan. Nabi menjawab setelah disampaikan oleh pakciknya Abu Talib, katakan kepada mereka, wahai pakcik, law wada'u syamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadzal amr lam atruk wa lan atruk abadan hatta tatabayyan aw amutu biha. Kalau mereka sanggup meletakkan matahari tangan kanan, bulan tangan kiri, semata-mata tujuannya untuk memberhentikan dakwah ini, bagi tahu dengan mereka, aku tidak akan pernah berhenti sehingga ia akan menjadi kenyataan atau aku akan binasa karenanya. Inilah kenyataan yang telah disampaikan oleh Rasulullah kepada Abu Talib untuk disampaikan kepada kaumnya. Ketegasan yang tidak dapat ditolak ansuri, ketegasan yang tidak dapat diubah suai. Kerana yang membuat dia setegas itu adalah Allah. Allah menanamkan keyakinan ke dalam dirinya bahawa tiada agama yang lebih baik daripada Islam, tiada kitab yang lebih sempurna dan lebih berpengaruh melainkan Al-Quran. Sampaikan Muhammad walau akan berdepan dengan kesusahan. Sebab itu dalam sejarah Nabi Muhammad, mana pernah kita dengar Nabi mengeluh? Tidak ada Nabi menyesal dengan tindakan-tindakannya, walau dia suatu ketika itu pernah pingsan dilempar oleh orang-orang Taif. Ketika bangun dari pingsannya, Jibril datang, ya Muhammad, kamu mau aku campak bukit itu kepada mereka supaya hancur macam kaum Nabi Lut? Kata Nabi, jangan. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, tunjuki mereka karena mereka masih belum paham. Inilah toleransi yang tinggi dan rasa pertimbangan penuh dengan kasih sayang dari seorang pemimpin yang agung. Yang disakiti pun dia tak rasa sakit, disinggung dia tak rasa tersinggung, dibuli, diperli, dihina, dicaci, dimaki, diludah, dia tak rasa sakit hati. Kerana dia menganggap kaumnya masih belum tahu. Padahal kalau kita nak tengok dalam sejarah, berapa lama Nabi sudah berdakwah? Ya, 13 tahun di Mekah, masih dia menganggap kaumnya lagi belum paham. Padahal hari-hari dia bercakap. Sampai ke Madinah 10 tahun. Dalam masa hampir 10 tahun dia pun mari ke Mekah balik. 8 tahun dia mari ke Mekah balik menakluk Mekah. Masih lagi dia menganggap kaumnya tak faham lagi. Kerana itu dia tidak berdoa untuk kemusnahan kaumnya sebagaimana Nabi Nuh berdoa, Nabi Lut berdoa, Nabi Hud berdoa, Nabi Saleh berdoa, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim kepada Allah akan kehancuran kaum mereka. Nabi Yunus termasuk. Tetapi tidak Nabi Muhammad SAW. Kerana itu maka doa Nabi ini powernya masih belum keluar lagi. Dan kita sebagai umat Muhammad meniru beliau. Cuma atas ijtihad para alim ulama kita boleh berdoa untuk kehancuran kaum yang dah paham tapi buat tak paham. Kaum yang suka membunuh seperti Yahudi, kaum yang suka membunuh seperti Syiah, boleh kita doakan Allahumma syaddid Allahumma syaddid Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'udzubika min syururihim. Allahumma
Allahumma halikil kafarata, senang. Allahumma halikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin. Binasakan, karena mereka ini bukan orang yang tak tahu. Kita ini bukan macam Rasul. Rasul memanglah dia dapat wahyu, ketahanan dia menyaksikan kemungkaran itu jauh lebih kuat daripada kita, kan? Nabi ada jaminan, Muhammad perang, suruh perang saja artinya kemenangan. 313 orang lawan 1000 orang, ada jaminan kemenangan. Kalau sekarang kan susah sebab tak ada jaminan, dan kita belum sampai keyakinan kepada itu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik. Sadaqa, artinya di sini disebut yasdifun, yang berpaling, buang muka, tak peduli, mempertahankan pendirian yang salah. Sebab kezaliman, suka membunuh, suka mencuri, berzina, saksi palsu, rakus, tamak, mementingkan diri sendiri, putus asa, malas, bodoh, mulut celupa, sombong, sifat buruk belaka. Inilah gaya hidup orang-orang yang tidak mau menerima ajaran Allah. Mereka hidup pakai nafsu belaka. Mereka hidup tak pakai iman, tak menggunakan akal. Mereka ikut nafsu saja. Senang pada mereka, tak kira orang lain susah. Asalkan mereka senang, asalkan mereka boleh lalu dengan mulus, tak kira orang lain susah, tersendak-sendak. Asalkan mereka kenyang, tak kira orang lain lapar, mati kebuluran. Yasdifun dalam ayat ini